Ena mataka vinaka nikua, yadra vinaka vei kemuni na sema tiko mai ena live stream. E sa i vuravura cava ga ni dau vo tiko mai kina ena siga vinaka edaidai. Au na vakanuinui vinaka vua yadra sara tale ga kei na vuvale na Naivaurerega. Dau vo tiko mai Waila ena siga vinaka edaidai. Mrs Naivaurerega, ni yadra vinaka. Isa, au qai vakayadra tale ga vei noqu momo ena siga vinaka nikua. Vei iratou sara tale ga na cauravou kei na dui daulomani, sa vakayadra tale ga yani na iwase ni gauna ni vakatawa ena nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM na siga vinaka nikua. E vakanuinui vinaka ni gole cava, vola na nomu serekali, qai vakauta mai ena Viti FM, 231 Waimanu Road e Suva. Ke sega, iko email taka ga mai vei au, maria@vitifm.com.fj, ena iwase ni gauna ni vakatawa. Kelera Tinai, yadra maleka, yadra maleka. Log out, cola vina, vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Viti FM ena mataka nikua. Sobo, noqu itokani o Tina Koroivalu. Vinaka vakalevu sara na serekali vakatokai tiko noqu itau. Ena veimataka kece niu yadra, rogo voli na domomu na levu ni vakatawa. Ko noqu itokani voli ena veisiga na siteseni ni Viti FM e kaci qai amica. Mai na Moniti ki na Vakaraubuka, a dau waraka na ikaciwa ni aua. Nodaru serekali namaki mo bau rogoca, Maria Solomone, ena gusu ni vosavosa. Nomuni veiqaravi sa rui totoka, veibulagoci ena veisiga na kena maqosa. Mai na 9 ki na 2 ena gauna ni vakatawa, o Sobo, marama tau, Vanua Levu, e sa rui yawa. Ena email se qiri ciqomi na itukutuku, me kacivaki yani ena yalo e ramusu. Wiliki taucoko, sega ni dua na ka e lutu, oqori na yaua ni veibuku. Toso totolo sara na liga ni kaloko, veivakamarautaki e sa baci tasoro. Tukutuku ni veivoli kei na sere e rogo, mai na 10 ki na 11, se na yalava ni buno. Balavu na vodo e vakavuka ramaca. Toso mai tau me daru mai veitomani mada. Ena ivolamata, biu mai na kemu ivakasigalevu, sa kele na basi e Waimanu Road, daru sobu. Na domomu e kila kece na noda Vitia, ena retio se Facebook Live e rogo kina. Na sere ko veinanumi se veivotai, mamaca vei iko tau, mo baci kaya mai. Nomu porokaramu e sa taladrodro, kerekere kei na veitalanoa ko sega ni soro. Na levu ni veitokoni ena sere digitaki, na memu wai vou ena rua, mai cava kina na nomu itavi. Sa balavu mai na nomu veiqaravi, italanoa, veiwali kei na veitataunaki. Vinaka vakalevu marama tau na yalodina, vakanuinui vinaka tu yani ena Siga Tabu ni Tina. Au sa yala eke, kerea meu sa cava na itakitaki mai Saweni, Lautoka, sa mua noqu waqa. Meda kalougata vata na loma ni macawa, me yacova na gauna ka tarava ni moce mada. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai, vinaka vakalevu sara Tina na serekali mai ciqomi rawa tiko ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Jone Komete, yadra vinaka. Roko Vio Qalica. Mai tau na LT, na loma ni LT 630. Ena loma ni koro turaga. Sobo. Mamaca tale ga vei o tau me fea, e? Buna Vakabua, ni yadra vinaka, yadra vinaka. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Jone Komete, tau, yadra vinaka, ni kalougata tale ga. Albert Uluibau, yadra vinaka, vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Viti FM. Buna Vakabua, nuinui vinaka levu. Willy Radovo, isa, yadra vinaka noqu itau. Sa qai suka tu mai qo na yadra bogi, a sa loloma tu ga yani vei iratou mai vale ena siga vinaka edaidai. Sa donu vinaka. Vinaka vakalevu sara na vuvale na Radovo, sa loloma vakabibi tiko mai Will, o Willy mai Malevani ena siga vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka levu na iwase ni gauna ni vakatawa. Rigiata Bogi, ni yadra vinaka, malo. Vinaka vakalevu sara tauvata na vuvale na Kaukilagi e Waidra Settlement, Baulevu Road, mai Nausori. Sa vakayadra tale ga yani na mataka vinaka nikua kei na dua na siga ni qaravi tavi. E vakanuinui vinaka na sala ni kakaburaki ena Viti FM, namaka tale tiko mai na nodaru serekali namaki, gauna vata vaqo ni